Jesus. Thank you, Jesus. Siyabulisa ebusuku egameni lenkosi uYesu Kristu waseNazaretha. Siyabulisa omama, sibulisa otata, sibulisa youth, sibulisa abantwana in the mighty name of Jesus. Sibulisa izicaka zenkosi, the servants of God aba-athenda kule service. Bulisa nabo bangakhomentiyo. Bakhona abantu abalapha abangakhomenti. Not that ba wrong, but nabo siyabulisa in the name of Jesus. Ndicela ukwenza nje a short prayer. Nawe ungathandaza. Father, in the name of Jesus, we thank you, Lord, for this opportunity osinikeze yona on Wednesday ukuba sizokukhonza, sizokuzukisa, sizokuphakamisa. Kaloku ufanele ukukhonzwa, ufanele udunyiswa, ufanele ubongwa. Akekho onjengawe, akekho onolinganiswa nawe ezulwini emhlabeni. Nkosi, ithembe wena. In the mighty name of Jesus, Moya Ngcwele hlala nathi, sikuve, usibambe ngamandla isandla sakho ebusuku egameni likaJesu waseNazaretha. Kuyenzeka Moya Ngcwele sibandithandaza, sibonakalise baba kule ndawo egameni lenkosi uJesu. Siyaqhobhoza, siyangena kwelesithathu izulu. Thixo wethu onamandla, apha itrona kaNkulunkulu ekhona egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga Moya Ngcwele, in Jesus name, amen. Lihle izulu ikhaya labangcwele, kulapho abangcwele bayophumla khona. Lihle izulu ikhaya labangcwele, kulapho abangcwele bayophumla khona. Lihle izulu lona ikhaya labangcwele, kulapho abangcwele bayophumla khona. Lihle izulu lona ikhaya labangcwele, kulapho
abangcwele bayophumla khona. Lihle izulu lona ikhaya labangcwele, kulapho abangcwele bayophumla khona. Eyakuthanda Jesu wami, ngoba wangifela esiphambanweni. Hayi, lihle izulu likhaya labangcwele, kulapho esiyokuphumla khona. Lo mhlaba esiphila kuwo, there is no peace. Ngumhlaba ogcwele i-corruption, ngumhlaba ogcwele ii-demons, ogcwele isono, ngumhlaba ogcwele ii-demons, ogcwele usathana, ogcwele zonke into ezimbi. But thina esahlangana noKristu sinethemba futhi sinemihlabelelo esikhumbuzayo ukuthi ngenye imini sibheke ezulwini. Asisindiswanga ukuze sibe nezinto ezinhle kuphela, kumele sibe nazo, kumele sibe nayo imali, kumele sibe nazo iimoto ezintle, kumele sibe nayo imizi, kumele sibe blessed ngazo zonke into eziphatheka. But i-purpose ye-salvation basihambe siyohlangana ekhaya ezulwini. Aba mnandi ke ekhaya ezulwini kakhulu, futhi kuzabe kungekho China, mlungu, Indian, Xhosa, Zulu, Pedi. No. Sizabe sihleli khona, dining on the table with God. Siphila kamnandi. Ethi iBhayibhile abusekho ubusuku. Hayi Nkosi yami, kuthiwa abukho ubusuku, kuthiwa akukho nelanga, kuthiwa yena uNkulunkulu ngokwakhe ulilanga lasezulwini. Siyaya khona ekhaya ezulwini. Ngo-2018 I once saw a vision ngoDisemba. Sasikwi-conference yootata. Kuloo conference esasikuyo ndandine-problem ye-low self-esteem. Number 2, ndandingumntu owoyikayo uma phambi kwabantu ndishumayele. Ayikho into endandoyika ngathi kukushumayela. So ndandiplaniwe ukuthi ndishumayele kwinkonzo yootata kugcwele kakhulu. As uba ndandishumayela ndambona ingathi uNkulunkulu akandincedi kule pulpit endime kuyo. So ndane-anger entliziyweni yam, ndabe sendisithi Moya Ingcwele, mna ndiyayikhwitha le nto kuthiwa kukushumayela, futhi there is nothing you can do. Number 2, khwitha waloo nto kusindiswa. How come thina sindisiwe kodwa nayo i-peace? How come thina sindisiwe kodwa 1, 2, 3 wenzeke ebomini bam? I was so depressed ngohlobo endingali-understand because my past was haunting me. Ndime epulpit ndiyashumayela, ndithetha ukuphila, but in my heart uNkulunkulu ndiyamxelela ukuthi mna le nto kuthiwa ukushumayela ndiyayigqibelisa ngonje mani yam, ndiyayiyeka. And mna zandidala abantu badalwa nguwe, nawe ngathi bayatshabalala ngabakho, eva. Emveni koko ndahamba ndayoziphosa ekamereni yabefundisi, ndafike ndalokha isikhiya, ndafike ndaziphosa ebhedini, ndakhala. Ndithe ndisakhala ndavele ndalala. Ndithe ndisalele immediately ndazibona sendiphuma emzimbeni wam, ndazibona ndikwindawo entle, bona ii-mountains, flowers, animals, lion, all kinds of animals ozaziyo, kwindawo entle, ne-peace too much. Xa ndikulaa ndawo ndabajonga, leni peace andiyazi le ndawo endikuyo. Ndithe ndisahleli kulaa ndawo
Everything was worshiping God. Animals were worshiping God. In nature, flowers were worshiping God. Praise and worship yayiphuma pha yayimnandi ngohlobo endingakwazi ukuli-explain. And have peace at too much. While ndandihleli khona kwazovela umuntu oyindoda wayephethe iBhayibhile. Wafika wahlala apha ecaleni kwam. Wathi vula iBhayibhile kuPsalms 139. Ndamvula uPsalms 139. Wabe sendifundela from verse number 1 to the very last verse. Njengoba ndifundela lama verses, wafunda kuverse 1 wam-explainer, wafunda kuverse 2 wam-explainer, each and every verse ndi-understanda. Endifundisa nge-identity, ukuthi mna ndingubani kuKrestu and uKrestu ngubani kum. Hayi, after leyo vision leyo, ndathi xa iphela lo vision ndandine-peace at too much. Ukhumbule 2018 besendishumayela already ngo-2018 besendishumayela futhi besindiswa abantu kum, but ndine-problem ye-fear. It was a spirit of fear esasifuna ukundistroya. Sisebenza kakhulu i-past yam because i-past yam ayikho ntle. So bandikuloo ndawo ene-peace at too much, kumnandi. Before ungene ezulwini uqale ke ubone ezinto endichaza ngazo. Before uyofika apho koma-12 gates and what ubone zonke into zinhle zasezulwini noNkulunkulu noJesu netrona and everything, uqala ubone ezinto ndithetha ngazo. So usukela ngoko ndave ndane-confidence because I know who I am in Christ, not only by scripture, not only by ezinye izinto. Ndibe ne-encounter ezininzi mna noJesu, ndibe ne-encounter ezininzi with the Holy Spirit. Kunezinto mna I'm even willing to die for Christ. That's how much I love him, because kunezinto endiye ndasi-experience. Because sometimes ke ndiyifunda iBhayibhile ndime ngenyawo ndithi uNkulunkulu wenza le nto kuPaul, wawu ungayenzi kum. Wenza le nto kuMoses, wamvakashela uMoses. This is a testimony of Moses. This is a ministry of Moses. This is the life of Moses. uNkulunkulu mna yini enza ibalise ebantwini? Zobalisa ngoMoses, zobalisa ngoPetro, zobalisa ngoPaul. Come on. Yenza something kum nami ezondiconvince. Ndithi xa ndithetha ngabantu ndidlule kwi-scripture ndibalise ngam. Ndithi ndiyakhumbula ndithandaze endaweni ethile uNkulunkulu wenza 1 2 3 4 hours on fasting. Ndathi ndiseteksini ndabanjwa. Hey, yeyami incwadi leyo. Because every day umuntu ubhala incwadi ngobomi bakhe abuphilayo. Yandivuyisa kakhulu loo nto leyo. Zininzi ke into endingazibalisa ezike zenzeka ebomini bam ever since ndasindiswa. Zininzi kakhulu, zininzi kakhulu Nkosi yami. Namhlanje imessage yanamhlanje ithi, Lord, revive my altar of prayer. You can write it down. Lord, revive my altar of prayer. Namhlanje sofundisa nge-altar. Kuthi yintoni i-altar? Nonomsebenzi we-altar. I know most yethu siyawazi kakhulu ama-altar of darkness. Kodwa namhlanje I will focus more kwi-altar lakho. Lord, revive my altar of prayer. Baba, sincede sesofunda i-scripture in the mighty name of Jesus. Sibonge Moya Ngcwele because sowusincedile, ndiyakholwa le service yakho siyayinikela kuwe in the name of Jesus. Let us read in the book of Leviticus. We're gonna read chapter number 6. Cela ke ukhona umuntu ondifuna apho, umuntu one-ministry yokubhala. Abantu abekade bebhala before last year abasekho. So if good ubhala, ndicela ubhala i-scriptures everything according to indlela uMoya Ngcwele akuphusha ngayo, so that nofike later fika abone uba sithetha ngantoni. Amen.
The book of Leviticus, chapter number 6, we're going to read verse number 12 and verse number 13, but we will focus more on verse number 13. Sithi ke isihloko apha kum, further instructions for the burnt offering. Verse number 12. Meanwhile, the fire on the altar must kept burning. It must never go out. Each morning the priest will add fresh wood to the fire and arrange the burnt offering on it. He will then burn the fat of the peace of offerings on it. Verse number 13. Remember, the fire must be kept burning on the altar at all times. It must never go out. Aye. It must never go out. It must never go out. Mzalwane wami endimthandayo, cela uthetha nawe namhlanje. Allow me uMoya Ngcwele andithethise kangangokwenakho. Okokuqala, xa ungumzalwane, you must have your own altar. You must have your own altar. As umzalwane osindisiweyo. Yintoni altar? What is the altar? An altar, it's a place of worship. It's a place where you do sacrificial givings and offerings. It's a place where you do covenants, serious covenants. And covenants owenza kwi-altar, neminikelo yenza kwi-altar, iba eternal. Uthi noba sowufile, nesizukulwana esiphuma kuwe, your own descendants, bazobanjwa yi-power of your own altar. So njengomuntu osindisiweyo, you must have your own altar. If you do not have an altar, the altar of prayer, believe me, demons will destroy you usindisiwe unjalo. I will tell you why it's very important to have an altar. Mna ndizalwa kwaChase, kwaTenza, kwaMkhabela, kwaMtshedu, kwaMkhontubovu, kwaSivungu, lapho ndizalwa khona. KwaSivungu there is altar of worshiping ama-ancestors. There is altar apho kuhlatyelwa khona amadlozi. Bahlinza imbuzi, bahlinza inkomo, kwenziwa imicimbi, kwenziwa zonke izinto ongazibala. Zizinto ezenziwa kwaSivungu. I remember ngo-2005 ndaxhelelwa ibhokhwe eyayimhlophe enkulu ingathi lithole lenkomo. Ndabe ndisenzelwa isiko, kuthiwa yintoni lesiko xa libizwa? Kuthiwa yimbeleko. Yes, kuthiwa yimbeleko okanye ke uqatywa kwabantwana. Ngeli xesha kwenziwa lento, kunezinto ezasenziwa kulandelwa ama-instructions on how to serve and worship on that altar. If uyaqaphela, thina singamaXhosa nakwaZulu, I'm not sure ngezinye i-tribes because andikahlali nazo, especially emakhaya. Izinto ezininzi zenziwa esibayeni, ebuhlanti, kwi-kraal. Kulapho kwenziwa khona izinto ezininzi. Nakuthi ke kangena onke amadoda kwaChase, abantu besifazana bahlala ngaphandle, oomama, oogogo bahlala ngaphandle, thina saba ngaphakathi njengabantwana bazokwenzela umsebenzi. Ngexesha sipha ngaphakathi, ndisayikhumbula kakuhle, it was 2005, bathatha umkhonto, bayishaya imbuzi yalala ngecala, bayishaya kathathu, 1 2 3. Njengoba beyibetha kayi-3 bathetha amazwi, babe sebeyihlaba yakhala ibhokhwe me. Xa igqiba okhala ibhokhwe, kwabe sekuphuma igazi, kwathathwa igazi layo lafakwa apha kum emlonyeni, labe selifakwa apha entloko, lafakwa nakwezinye iindawo. After kwenziwe loo nto leyo, kwabe secommunicatwa nama-ancestors, which is oChase, oTenza, oMphaka, bonke nje, oMkhabela, oMtshedu, oMkhontubovu.
ndabe sendinikelwa kubo, ndidedicatewa kubo, igazi labo. Le bhokhwe kuthiwa indiconnecta nabo. This goat was connecting me to my own ancestors. There's something I want to tell you about ancestors. Our ancestors are not demons. Ithi iBhayibhile xa ithetha there is no communication between the dead and the living. It's impossible for me ukuthi ndithethe notata. Tata wami akasekho emhlabeni. There is no connection between me and him. Noba ndingahamba ndiye engcwabeni likatata ndifike ndithethe nalo, I'm wasting my time. Noba ndinganikezwa ama-instructions kuthiwe mandiyothetha naye, I am wasting my time. He cannot hear me. No matter ndingahlinza inkomo ndinikele kangakanani, he cannot hear me. Emangcwabeni, let me tell you something, gcwele amadimoni. Gcwele amadimoni. Kwenziwa ama-rituals are dangerous emangcwabeni. Masingahlali khona. So ngeli xesha ke kucommunicate-wa noChase, oDance, oMkhabela, oMtshetu, babengasoze bandive. It's impossible ukuthi bave aba bantu. But there are spirits ezispecialize ngoku-attack abantu bonke abaphuma kumnombo okanye kwi-bloodline yakwaChase, yakwaSivungu. So ke ngoku mna ndandi-introduced to these demons and to the curses zakhona, and that's why ndide ndihlinzelwa nebhokhwe. Ibhokhwe, igoat, ngokwasebhayibhileni iveza i-character embi, a wrong character. Even the devil uvela njengomuntu one-character yembuzi. That's why kusetyenziswa yona pha ukwenza sure ukuthi ndibethelelwa kwii-curse zakwaSivungu. Ndingaphakathi esibayeni, njengoba ndingaphakathi kwisibaya kwabe kuthethwa amazwi, kucommunicate-wa ilanguage endingayi-understand at the time. So after benze yonke le nto abayenzayo, ndidla ngothi ke xa ndithetha ubuhlanti, i-crawl, isibaya esisebenzisayo senza amasiko, that is the altar. Most yemizi yabantu abamnyama banabo ubuhlanti kuhlala inkomo okanye igusha. Nomcimbi xa usenziwa wenzelwa khona li-altari lakowenu. Lona ayilo altar if abalisebenzisi yezi altar, which is indawo yokuhlala inkomo, yokuhlala igusha nembuzi ziphume zihambe ziphinde zibuye zizolala. But if benza imicimbi khona, that is an altar. While kusenziwa umcimbi kuyaworship. While kusenziwa umcimbi ngoDisemba, June, December, November, it does not matter when. Xa benza laa nto baqinisa i-altar. Kuzothengwa igrosari, kuthengwe utywala, kuthengwe inyama, kuspendwe a lot of money. Uyabona uba kwi-altari kwenziwa ama-sacrifices. Look at those offerings ekunikelwa ngazo pha. Serious offerings. Kubuildwa i-altar. Umuntu willing to work so hard from January until December, then ngoDecember ayokwenza sure ukuthi wenza umcimbi omkhulu. Xa enza umcimbi omkhulu uqinisa i-altari lakhona. Kwela altari kunamadimoni anempandla. Anempandla, ayi-attack oSivungu, amazi kakuhle uSivungu, ayamazi uChase, ayamazi uMkhabela, ayamazi uMtshetu, amazi uMkhonto Ubomvu, ayamazi uChase. Ndingababala bonke abantu endiphuma kubo. Ndingababala bonke, baziwa because idemoni alifi. Demons do not die. Noba ungazi ukuthi ndiyakubulala demon, alifi idemon. Liyabhakisha libaleke qha idemon. Limane lizokujonga usekhona na. Jonga ke ngexesha kwenziwa lento le, ifamily yakwaChase ine-curse zakhona. There are curses for that family only yakwaSivungu. There are curses apha. Kwawuthanda uhlabela amadlozi is a curse. Ayithi loo nto kabantu basekhaya andizobacaphukela kuba ndisindisiwe. Ayithi ndizobalahla kuba ndisindisiwe. Ayithi abantu basekhaya andizubathethisa kuba ndisindisiwe. No, ndizobathanda abantu basekhaya. That is my family. That is my family. Ndizobathanda futhi ayikho ibeef phakathi kwam nabo qha kutshintsha ama-altar. So mna ke xa ndisindiswa, when the minute I receive Jesus Christ as my Lord, that means I no longer serve on that altar.
Jonga, ngifuna ukubonisa uhlobo abantu abangasindiswanga abayiprioritize ngakhona indaba ye-altar. Bafundisa nabantwana babo. Owami utata ngo-2005 wayendifundisa on how to serve kwi-altar. Kuthiwa yintoni le nto Nkosi yam? Ngokwemicimbi nemisebenzi yakwaSivungu nakwaChase, umntu onelungelo xa kwenziwa isiko noba ngomphi umntu wakwaSivungu, alikho isiko lakwaSivungu ekumele lenziwe lingenziwanga ndikhona futhi ndiphethe umkhonto, ibe ndim ohlaba inkomo okanye ibe ndim ohlaba igusha okanye ibe ndim ohlaba ibhokhwe. Andingomntu nje kwaSivungu, ndiphuma kwaNdlunkulu, ndingena mntu omkhulu kwaSivungu, and mna ndile nto kuthiwa yindlalifa, andingomntu nje. So if bendingasindiswanga, imicimbi yakwaSivungu ngeyidiphende kum. Wonke umzi owenza umcimbi bekufama ndisuke from Joburg ndibheke khona ndiyohlaba ibhokhwe, zonke umsebenzi wakhona. Kodwa uJesu Kristu wafika wathi ndifuna uappointa lo bazomnika umkhonto, thathe yena ndimnikizwe. Ndabuya Nkosi yam xa ndizawunika umkhonto ndiphethe lo umkhonto. This is my own spear and ndathi gqise ndiphethe sona. Ayi. So jonga indlela i-altar abalixabise ngakhona, futhi abana deeper knowledge because into ye-spirituality abayazi. They are blind spiritual, ababoni because ngabantwana be-disobedience, abantu abangasindiswanga. There are spirits in the spiritual world eliba influencer ukuthi benze izinto zasebumnyameni noba bengazi. I come from those altars. Andisukanga ndaba ngumzalwane, andisukanga ndaba ngumfundisi. No, ndisuka pha. Mamela ke. Ndaphuma pha. Ndathola uJesu. After ndithole inkosi uJesu, ndimnika impilo yami yonke uJesu, ndasindiswa, nda-experience ezinto ebendifundisa ngazo last week, which is of peace, joy, love and freedom. Ndathola amandla. After ndithola amandla ndafundiswa ukuthandaza, ndafundiswa ukufasta, ndafundiswa to live in the spirit. Ifamily yam ndingekayitshalenji, ndingekathini futhi ndingekatshalenji ne-altar lefamily. Ndisaripotile nje ekhaya ukuthi hayi ndithole uJesu, ndisindisiwe. Njengoba ndisindiswayo andihlali nayo ifamily yam, ndiyazihlalela ndedwa because ndisindiswe at the age of 22 years. Ngexesha ndisindiswa bendisesecollege ngoko. So ke ngoko ndisindiswa ndizihlala ndedwa, uNkulunkulu wanditrayina ukuthandaza, wanditrayina ukwenza ifasting, wanditrayina kwizinto ezininzi ezidibenisele ne-spirituality until I became strong spiritual. Ndaba bold ngensindiso, ndaba bold ngale nto yokusindiswa, nda-encounter izinto ezininzi. Mna ke ndingumntu wokuqala ukusindiswa kwaSivungu, ndiyi-first born. Ndim ofike wavula indlela, ndingu-Abraham wakwaSivungu. So umntu ongu-Abraham kwifamily yakhe, umntu wokuqala ukusindiswa kwifamily yakhe, you uzawuthi go through a lot, especially when it comes to attacks. Wena uzudonsa nzima because you are paving a way for igeneration elandela futhi nabantu bakowenu. So uzawuthi go through a lot. There are many battles ozozilwa. There are many demons you have to crush and destroy. Because uvula indlela, uvulela abaninzi. And xa ungumntu oqala ukusindiswa kwifamily yakho, insindiso iphathe kakuhle. It is my prayer ukuthi uthole the right salvation, not the half gospel or the false gospel. It is my prayer, especially xa sowuthatha idecision yokuzinikela, uvele uthole ivangeli yomlilo, uthole ivangeli yamandla, uthole ivangeli ohlukanisa umuntu nesono, uthole ivangeli ezokunikeza ipower to break yonke into. Ivangeli ezokwenza ube bold and fearless. Ivangeli ezokwenza wohlule onke amadimoni from i-generations zakudala. Yava ndithi amadimoni anempandla.
azi ancestors zakho, ayazazi ngamagama i-ancestor, azi nickname, anevidiyo neefayili zabantu bakowenu ukuthi babephila kanjani in the past, because wonke umuntu wakowenu kukhona ifayili yakhe neefoto zakhe emkhathini. Even sele umuntu ephupha abantu abadala kusetyenziswa ezaa zinto emkhathini, akavizithelwa ngabantu abadala nothwasayo, akavizithelwa ngabantu abadala noba bangathi ngumuntu omhlophe, but ngama-dev worshipper ne-spirits eziye zazidisguise zathatha iifoto zabantu bakudala zazo-appear on your dreams, zavela ingathi ngabantu bakowenu, because kune-altar ekufuneka uliqinisile. So xa usindiswa, you will deal with a lot of things. Ndinesizathu ndizoqala kule ndawo before ndithethe ngelakho i-altar. Ndifuna uboma how serious it is into yokubuild i-altar lomthandazo. Mhlawumbi omnye usindisiwe nje akalazi ipower okanye amandla okuthandaza. Sindisiwe nje, how Jesus loves me. Jesus loves you, that's why usinsiwe. Jesus cares about me, uquote ama-scripture. Kunezinto engamelanga uzikhiphe xa usindisiwe, funeka udile nazo. Let me tell you something, mzalwane. Most yabazalwane bayathanda undifonela, mfundisi ngicela undithandazele. Hey, ndiya-athekwa ngamadimoni. Let me tell you something. Sucimba famba ndi-athekwa ngamadimoni. Uqala kwami usindiswa ndani-athekwa kakhulu ngamadimoni. Into yoku-athekwa ngamadimoni usaqala ukusindiswa, it's a blessing. I'll tell you why and say it's a blessing. It's because amadimoni xa ezoku-atheka, they are training you in prayer. The more athekwa is the more famba uyathandaza. The more uthandaza is the more you become strong. Spiritual is the more sondela kuNkulunkulu. Wonke umuntu osanda usindiswa athekwa kakhulu ngamadimoni wonke, including myself. Angobuza nabefundisi nabazalwane obaziyo obabona bepowerful ukuthi ngoqala usindiswa enjani salvation, uzawuthi zaziduma kakhulu. Kumele zidumile so that uzothandaza, uzodestroya yonke le mimoya ekwi-foundation phase. Zabe ngisitsho kanjani because inama-rankings nayo insindiso. Yeah, xa uqala ke uba strong, let me tell you something, because there is an altar efuneka ulibreakile. The Holy Spirit will train you in prayer, will train you to become spiritual, will train you to be sensitive in the spirit. Your spiritual ears, eyes and nose will be opened in the spirit. Uzawukwazi ukusensa, you can sense demons, you can sense into ezininzi. Your eyes will be open to see in the spirit. Your ears will be open to hear the voice of the Holy Spirit clearly. Let me tell you something why ezinto it's very important ukuthi zivuleke. uAbraham uNkulunkulu wayengasoze amvumela bheke entabeni engamtrainanga ukuthi abe nendlebe esensitive, abe nendlebe sensitive ekwazi ukuva the voice of the Holy Spirit, because uAbraham ubheke entabeni kusithiwa go and sacrifice your son, abonikela ngomntana wakho oqala nokugqibela, igama lakhe nguIsaac. uAbraham unikezwa clear instructions, go to your altar, sacrifice your son. The one is sacrifice enjalo, it's very hard. It's not easy ukuthi ungenza isacrifice enjani. Wamthatha uAbraham ethemba uNkulunkulu wabheka entabeni, ufika kwi-altari lakhe uyonikela ngomntwana wakhe. Xa wabasa umlilo wakhe, wahlanganisa inkuni, wahlanganisa all the wood. After xa ezobabasa umlilo, xa ezawuxhela umntana amfake kwi-altari, ithi iBhayibhile xa ithetha a voice of God yakwazi uAbraham, yathi Abraham ndiyakubona uthembekile, ungabi sayenza, thatha nantsi imvu, sacrifice yona. Xa ungumzalwane ongatrainwanga futhi ongenayo indlebe yokuva ukuthetha kaMoya, if kwakuthiwa uAbraham was not trained, ngewamsacrifice uIsaac, because usahambe ngama-instructions okuqala. So ngewamthatha wasacrifice umntwana wakhe, wanikela ngayo. Noba seyithethe ivoice ithi Abraham, don't sacrifice your son, but abe disobedient, athi that is the devil, athi I rebuke you devil, in the name of Jesus Christ I'm sacrificing Isaac. Kanti he was being tested.
Nebalekile, do you know the voice of God? I-voice kaNkulunkulu will take you far. Because xa ufunda iscripture, you must hear the voice of God behind the scriptures. Xa umfundisi eshumayela okanye umzalwane eme pulpit eshumayela, you must hear the voice of the Holy Spirit behind the voice of a preacher. Dlula kwi-voice kaSivungu, hear the voice of the Holy Spirit. Umuntu osindisiwe does not listen to any voice. There are voices ongazimameli because uye udlule kwi-voice yalo muntu ome phambi kwakho uhambe uyojonga isource ukuthi who is speaking. Banothetha through uSivungu. Is it the Holy Spirit okanye ngomnye umoya esingawazi? Ingami kule ndawo kade nifidwa nguJezebel. Wena ubona uSivungu but niteachwa nguJezebel, using uSivungu, using umlomo wama own voice, and kanti aniteachwa nguChrist okanye nguHoly Spirit, but it is Jezebel teaching usenzela ama-disciples ku-TikTok. So uyadlula kwi-voice yomshumayeli omamela ukuthi who is the source, who is speaking. Very important uba ne-voice esensitive. Ithi ke ngole ndawo ndiza kuwe, ithi le ndawo sifunda kuyo, each morning the priest will add fresh wood to the fire. Ithi iBhayibhile xa ithetha in the book of Revelation, we are the kings and the priests in the kingdom of God. What is a priest? A priest is a servant of God, umuntu who represent God to his nation and who represent his nation to God. Xa uyipriest unjenge-mediator. Njengoba mna ndingiqaphelani Sivungu, I am a priest in the kingdom of God according to his word. So I represent iZulu to my own family and to my own people, and I also represent my people to my own God. Ndiphuma kwi-altar lakwaSivungu apho ndalandwa khona. Uthiwa ke ngoku a priest, what umpriest kufuneka abe njani? Siqale ngepriest. Umpriest kufuneka uNkulunkulu demand perfection in holiness. Nokuqala uThixo ayidimanda kumuntu ozobuild i-altar. Ngeke ubuild i-altar likaNkulunkulu ungasindiswanga. Step number 1, you must be born again for you to build a burning altar. I-altar lomlilo, altar lasezulwini, i-altar elinamandla, i-altar elidiliza into zikaSathane, libhildwa ngumuntu one-covenant noNkulunkulu, umuntu osindisweyo. The first covenant is to be born again, is to become the child of God. When you become the child of God, you must be holy and righteous, become clean, live a clean life. Then you can start building the wood, because it's building the altar. Qokelela iwudi, inkuni uzobasa umlilo. Umuntu osindiswe ufuneka avuthe amadangatya omlilo. Kuthiwa ke ngoku a priest, each morning priest will add fresh wood to the fire. In other words, every day in the morning umpriest kufuneka asebenza bheke kwi-altar lakhe. You do not take a break as a priest, because umsebenzi userious. Umpriest uyasebenza. Uzothi omnye hayi esikho kwi-Old Testament, sonke ngoku njengoba sikwi-kingdom of God singaba priest. KwaSivungu kwaphuma umpriest ongiqaphelani Sivungu njengo-Abraham ozovulela indlela abaninzi abazosindiswa. That's why funeka ndiyiphile kakuhle intsindiso, ndiyiphile ngendlela erayithi, ndingafeyili, ukuze bonke abasezawusindiswa bakwaSivungu bangaze balwe ibhetle ekufamba saliwa ndim. I'm the one who have to face all the principalities, all the demons, all the powers, all the forces of the dark world, all the curses. Mele zibreakwe ndim. I have to take serious le nto yokusindiswa, and I have to build a strong altar and break yonke into, so that abasindiswayo kuthiwe uthole laa nto kaQaphelani Sivungu. Le nto itholwe ngulo mntana siyayazi, kunomfana ekuthiwa nguQaphelani Sivungu, ulandela yona. Naxa sele ngayiphili kakuhle intsindiso, uzawuxelwa nangabantu befemeli okanye axelwe ngabantu bendawo, kuthiwa ayiyongo intsindiso le. Intsindiso esiyaziyo sayibona kakuhle kuQaphelani Sivungu, wayiphatha kanje intsindiso. Uyava? Sebeconfirma because ndibreak ipower yama-altar amaninzi, and xa ndiphula lama-altar ndivulela abaninzi.
ukuthi basindiswe, especially abefamily. So wena njengompriest in the kingdom, xa ndithi ungumpriest andithi ungumfundisi uzentsho, andifuni mani uyithathe ngolu hlobo. Xa ndithi ubupriest andifuni uyithathe ngolu hlobo, uyayibona mani uyithathele phezulu, andinagama endingalisebenzisa. Ndizama uveza ukuthi une-responsibility. Once wasindiswa une-responsibility. Noba ukhona umuntu owasindiswa kowena but akabreaka onke lama-altar, naye akabhilda i-strong altar, asemaninzi amadimoni efuneka udile nawo. Noba ukhona umuntu wakowena wasindiswa, maybe wasindiswa wabamba ukholo nje qha but akasebenza. Remember, the fire must be kept burning on the altar at all times. At all times, keep the fire burning. Basa umlilo. Vuka ekuseni njengekholwa. Ufane noJesu, who used to wake up in the morning while everyone was still sleeping, and he would go on his own altar of prayer and pray like a mad prophet. That guy used to pray. Avuke ekuseni, he would pray, charging himself up, egcwaliswa ngamandla, egcwaliswa ngumlilo. Athi, I refuse to start my day without prayer. I refuse to start my day until ndoresponda kwi-altar, kwindawo yam yokuthandaza, where I will bow down before God. Ndithi Baba, ndi-weak, uyandazi ndisehluleki, kodwa ndiza kuwe, fill me up with your presence and your power. Ndigcwalise ngamandla omlilo, ndikwazi umelana nosuku lwanamhlanje. Onke amadimoni, amadevoship, abathakathi, izangoma, abantu abasebenzisa imithi, bonke abasebenza ubusuku bonke besiya kwi-altar zabo, bathatha neefoto zam besithi bawusebenza, abanye ndisebenza nabo, abanye ndifunda nabo, ngegama likaJesu bawuhluleka. Ndigcwalise ngamandla, ndigcwalise ngomlilo, ndenze Nkosi ndibe yi-burning bush, bengumlilo ofuthayo. Ndithi ndihamba esitratweni, umuntu wesabe atshintshe umuntu isitrato, wawohlulwa ngumlilo ovuthayo, amehlo amavutha umlilo ngathi ngamehlo kaJesu, buso bam bugcwele inkazimulo ngathi bubuso bakhe, inwele zam, umzimba wam, impahla endizigqokile, ndivutha umlilo. I'm the burning bush, ndawo endihamba kuyo kugcwele amadangatya omlilo, because I'm reviving my own altar. I-altar lirevayivwa ngomthandazo. Umthandazo udinga i-patience ne-endurance and time. Ngeke ukwazi ukwenza umthandazo ngezo zinto ezo. You need time for God to thanda, seeking the face of God. Ukhala umcenga uThixo uconnectile emthandazweni. Umthandazo udinga unyamezele, endurance, udinga patience, isineke umthandazo, and go deep in prayer, seeking the face of God. While you are praying, is the more i-altar lakho livutha amadangatya omlilo, is the more onke ama-altar nophuma kuwo adiliswa ngumlilo. Kunamadimoni azawudilisa, amanye amadimoni azawubona amadimoni efemeli evuka ngefemeli. Xa ifemeli yakho ikuvukela esindisweyo, ithi ntoni usiphathele yona wena apha? Ungazosiphathela into zokusindisa, into esingazazi. Ayisingabo abathethayo, kuthetha i-altar, kuthetha ispirit that is in charge of the altar lakowenu. It is not your family, it is not your father, your mother. Bona bazi lutho, ba-blind spiritual. They are being influenced by the spirit that is in charge of the altar lakowenu. Ngabona abantu bakowenu ingathi hayi, ngathi abakufuni, ngathi abakuthanda abantu bakowenu. Sister bam bandifune ever since nasindiswa, ndithi ndiyeke le nto yokusindiswa. Khawume ngoba soft. Awu Nkosi yami, utata kanifuna undibetha enyameni. If kumele ubethwe, bethwa. If kumele kuthiwe thatha into zakho upakisha uphume kowena, pakisha uphume. Ayisingabo ngoba ingathi bangakuzonda uthi abandifuni, andisafunwa nakule lali kwaye kule lokishi ever since lasindiswa. Ayisingabo abangafuni, ngama-altar. There's an altar lakowenu, there's an altar lendawo ozalelwa kulo, there is an altar. I-altar lobumnyama lihamba nee-curses.
or curse all kinds of curses kwela altar, because kwi-altar kuriliswa ama-curses. There are demons nama-devil worshipper amaphezu kwemizi ebusuku athethe amagama athi bonke abantwana abazalwa kulo mzi bazawufeba. We release ama-spells. Bonke abazalwa kule family abantwana bazofeba, bazawuthanda amadoda. Onke amadoda lapha azawuthanda utshwala soze ahambe le ndawo. They will never ever finish school. If kwenzekile basigqiba isikolo soze bathole emsebenzi. Kureliswa ama-spells, kuthethwa amazwi. Bone ngabantwana bakho sebetshintsha ungazi bakwenze njani kanti kune-altar ekwenziwe njani. Akwami uyayichaza not getting married. There is a lot enzekayo at night. I so wish ungavuleka amehlo ubone. You would be surprised zizinto ongazibona apha emoyeni. Hayi. Bona uvukelwa ngabantu. Wena keep the fire burning. The fire must be kept burning on the altar at all times. Wena qhubeka uthandaza, vuka ekuseni uthandaza, emini hamba uthandaza njengoDaniel, ebusuku mabathi belela uhambe uyothandaza. Uthandaza uthi go deep in prayer, ugcwala amadangatya omlilo, uvutha umlilo. Bathi nobe kubizela i-meeting, bekubizela i-meeting bayizohlala phansi, uthi sewuhleli phansi bohluleke. Babanjwa ngamandla e-altar elivuthayo ophuma kulo. The more you pray going deep, there are many curses in your family ezizoqhawuka. There are many chains and curses ezizobreakwa li-altar elakhiwa ngwemthandazweni, libreake every curse. Maybe kwifamily yenu nine-curse yosela utshwala kakhulu kwasindiswa wena, uzababona bebuya umva nasekuseleni utshwala. Yazi xa solibreaka nyani i-altar nedemon elibamba ifamily njalo njalo uthandaza kakhulu, uzababona nabantu bakowenu betshintsha futhi bengekasindiswa because of ubamba holiness and righteousness and ume kakuhle kwi-altar, which is xa ndithetha nge-altar ndithetha ngendawo yakho yokuthandaza, indawo yakho ehlala noNkulunkulu, where you are sacrificing your life and your time. Ufuna uNkulunkulu, uzabona ii-changes ezininzi ezenzeka. Uzabona ifamily yakho ibuyela ezingqondweni. Ubona ubrother wakho esithi hey, andisekho interested kutshwala, ayeke usela. Why? Ukhulwa yi-power of righteousness ephuma kwi-altar of prayer. Ubona ii-changes ezininzi ezenzeka kwifamily bengekasindiswa futhi khona into eyenzekayo. That's why umuntu wokuqala uAbraham, yabona uba umuntu wokuqala ukusindiswa ndikubiza njengo-Abraham. Uzazi ukuthi ungu-Abraham, you are going to pave a way, uyovula indlela, uyovulela abaninzi, and you will face many challenges, believe me. The fire must be kept burning at all times in the altar. All times. Emsebenzini la ndawo osebenza kuyo abanifuna abantu endisebenza nabo, uboss wami akanifuni. Uboss wakho une-altar lakhe aseva kulo, maybe alifane lakho. Abo usebenza nabo bane-altar. Hey, wonke umuntu uye emsebenzini eyozifunela ene-intentions zakhe, enezinto afuna ukuzi-achieva. Njema wena ulibele kuba soft, hayi emsebenzini abanifuni, cinga no resign, ku-toxic pha, angazi bangithini. Hey, udila nabantu who are taking their altars and their gods very serious. Umuntu uzawusuka from Gauteng ahamba aye kwenye province, qinisa i-altar lakhe, senza i-covenant eserious. Ufuna ukhutshwe kwakulo msebenzi, funeka uphume kwalo msebenzi, ingena usister okanye ngobrother wakhe. If uyi-manager funeka uphume kwezo sihlalo sobu-manager, bayenza nzima nezinto ezithethwayo nezithunyelwayo. Asikho isikhathi soba ube soft ungumzalwane, isikhathi spend emthandazweni, ugcwale qhu uThixo, ugcwala amandla, ufike emsebenzini une-character e-right, usmile, une-attitude e-right, kodwa i-spiritual uvutha amadangatya omlilo. Uzababona bona ngokwabo when it comes to, bazawuthetha kakhulu xa ungekho. When you show up bonke batshone bathi, because i-altar lakho li far above than elabo.
if kunothakathayo makaresign yena, abhale ileta resign. Buzo resigna ngani? Athi assignment endayithunywa kulaa msebenzi nguSathane ndiyayifeyila dismal ever since kwasindi kwafika umzalwane obani. Can I tell you something? Sisekule ndaba ye-altar. Let me tell you something. Ubusazi xa uthola umsebenzi uNkulunkulu akavuyi ngoba uthole umsebenzi, uvuyiswa ngoba uthola i-revelation yoba why uthola umsebenzi. Isizathu soba uthola umsebenzi, you become a pastor, a priest, laa ndawo oqashwe kuyo. That's why sometimes even xa uthandaza uthi uNkulunkulu send me there as your servant, njengoba wathumela uJoseph e-Egypt as your servant, njengoba wathumela uDaniel nobrother bakhe eBabylon as your servant. Lord, send me as your servant. Bekufamba uapply kanjalo in your prayer xa uapplyele umsebenzi. Lord, send me as your servant. I want to serve you kwindawo ethile, so that kuzosindiswa abantu abaninzi kulaa ndawo, kwi-department ethile, kwa-department of education, kwa-department of tontoni, kwindawo ethile. Lord, send me as your servant, just like Daniel. So go deep in prayer. Dig deeper, wombe kanzulu. Sesawuthandaza. Ndicela sihambe siye kwi-First Kings. Sothandaza ngo-First Kings. First Kings chapter number 17. First Kings chapter number 17. We're gonna read from verse number 30. Verse number 30. Sesawuvala ungabi saphuma. Ndifuna ngoku utshintshe i-attitude yokuthandaza. Uyeke uthandaza usoft. Funa uthi go deep in prayer. Funa ubona uthandaza nyani. Funa uthi xa uphuma kulaa ndawo yakho yokuthandaza, if ubungenayo indawo yokuthandaza, qalisa ukhangela indawo yakho especially yokuthandaza uwedwa. Step sokuqala, look for a place where you can pray alone. Even if bathroom, even if motweni, even if kitchen, even if kukuphi, it does not matter. You must have a closet yakho apho uzohlala khona uNkulunkulu camp until uthole indawo right. Ungathi bathroom uNkulunkulu uzothi akunikeze indawo right, qala khona. Noba uhlala emikhukhwini kunokukhala oMasikhandi, kukhala iGqom, kukhala zonke into. There's a lot enzekayo kuloo ndawo ohlala kuyo. Hey, yenza ngandlela zonke uthi kuvutha umlilo qha kuloo ndawo, wena ziba ngumlilo, become a burning bush. Let me read chapter number 17. First King chapter number 17. Let us read from verse 30. Then Elijah called to the people, come over here. They all crowded around him as he repaired the altar of the Lord that had been torn down. Elijah for 3 years and a half. For 3 years and a half. Elijah umprofeti, ithi iBhayibhile apha, during the time of King Ahab and his wife Jezebel, Jezebel was killing the prophets of God. He was killing the prophets of God, uJezebel. Abanye warecruiter ibandla walithathela kuye uJezebel. And he was using his husband, umyeni wakhe, wam-influencer because une-authority as a king. Isizwe saba under the leadership kabantu kaJezebel, sasubmitha kuJezebel. And uJezebel was not just a woman nje, intombi eyayintle kakuhle, but very dangerous, willing to kill the prophets until wa-introduce abakho Thixo kwilizwe lakwa-Israel. Xa introduce oBaal no Asherah njalo njalo, waba nee-prophets zakhe eziseva kwela altar ezimnike, wayeseva i-purpose yakhe ayithunywe nguSathane.
nayithunywe ngamadimoni. I-altar likaNkulunkulu laba destroyed, was torn apart. I-altar laba destroyed, the altar of God. Bafila abaprofeti, wonke umuntu uyesaba to challenge the system of Jezebel. Wonke umuntu uyesaba to challenge uJezebel. Lavitika laphela i-altar. After kuphele lonke lo altar livitike laphela, uNkulunkulu raised a man. His name was Elijah. Ithi iBhayibhile xa ithetha wababiza bonke abantu, come over here. They crowded around him as he repaired the altar of the Lord that had been torn down. Nam namhlanje ndime phezu kwabantu abayi-406. I'm here to push you so that you will repair i-altar lakho, ndawo yakho yokuthandaza. Nemimoya responda kwi-altar. Nee-sacrifices ezenziwa phi kwi-altar. Awukwazi ukuthi ungumzalwane olala imini yonke nobusuku bayo. Awusacrifice nomzimba wakho. Umzimba wakho is not even a living sacrifice. Xa umuntu esithi umzimba wakhe a living sacrifice, usuzibe echaza ntoni? In all areas ze-salvation, umzimba wakho ube yi-sacrifice. Nalapha ekuthandazeni, ukuthandaza, it's a sacrifice. Verse number 31. He took 12 stones, one to represent each the tribe of Israel. Verse 32. And he used the stone to rebuild the altar in the name of the Lord. Then he dug a trench around the altar, large enough to hold about 3 gallons. Verse 33. He piled wood on the altar, cut the bull into pieces, and laid the pieces on the wood. Then he said, fill your large jars with water and pour the water over the offering and the wood. Verse 34. After they had done this, he said, do the same thing again. And when they were finished, he said, now do it a third time. So they did as he said. Verse 35. And the water ran around the altar and even filled the trench. Verse 36. At the usual time for offering the evening sacrifice, Elijah the prophet walked up to the altar and prayed. Yabona kwi-altar kuyathandazwa. O Lord, God of Abraham, God of Isaac, and God of Jacob, prove today that you are God in Israel, and that I am your servant. Prove that I have done all this at your command. Verse 37. O Lord, answer me so that these people will know that you, O God, are God, and that you have brought them back to yourself. Verse number 38. Immediately the fire of the Lord flashed down from heaven and burned the young bull and the wood, the stone and the dust. Even it licked up all the water in the trench. Verse 39. And when all the people saw it, they fell face down on the ground and cried out, the Lord, he is God. Yes, the Lord is God. Noba ungayivala iBhayibhile yakho siyathandaza. Elijah, after it repaired the altar of God, the altar elavuselelwa ngu-Elijah la destroya onke ama-altar kaJezebel. Every altar was destroyed by the altar that was repaired by Elijah. Everything was destroyed. Our God responds ngomlilo. Ithi iBhayibhile waphendula ngedangatya lomlilo egameni likaJesu waseNazaretha. So namhlanje ndifuna nje mzalwane wami endimthandayo ndike ndizokuvuselela nje. Ndizothi khawukubuyele ngenkani ekuthandazeni. Awubuyele ngenkani apha ekuthandazeni. Ungavumela uTikTok akubambe kakhulu ukuthi ungakwazi uthandaza. Ungavumela iTV ikubambe kakhulu ukuthi ungakwazi uthandaza. Ungade ufellowship kakhulu nabazalwane ude ungabi naso isikhathi sokuthandaza. Ungade ustress kakhulu ucabanga izinto ezininzi nezinegative ezikustressayo uthi ungakwazi uthandaza. Use sonke isikhathi osinaso building yourself in prayer.
uthatha ilizwi likaNkulunkulu uzibhilde ngelizwi. Umane ungena ifasting nomthandazo, uthandaza until u-experience uNkulunkulu, u-experience itouch yakhe, u-experience izinto ezininzi zasezulwini. Masiye kuphelela ukuva izinto esikuthiwa zenziwa ngoMoses, okanye uNkulunkulu wazenza ngoMoses, okanye uNkulunkulu wenza ngobaba uBhengu, okanye abantu esibaziyo abanye ngabase-United States of America. Not anymore. I'm here to challenge you. Ndizothi namhlanje, go back to your altar of prayer. Go and sacrifice your body, uthandaza. Go and sacrifice your time, uthandaza. Go and sacrifice everything, uhambe uyothandaza. Andithi yeka umsebenzi ukuze uyothandaza, andithi shiya business yakho uhambe uyothandaza. No. You can wake up at 3 o'clock udecide wenza icovenant nawe. Uyazi ba every day go 3 until 5 o'clock for 2 hours. It's my time with God. 1 hour I'm reading the Bible. Ngamanye amagama uqokelela inkuni, uhlanganisa izihlahla. Then from 4 o'clock until 5 o'clock, then you pray for 1 hour. Then ngo-5 ulungisela ubheke emsebenzini. Ngo-6 or 7 so semsebenzini uyasebenza. Hey Nkosi yami, lunch you give yourself at least 30 minutes of prayer. Mawubuya emsebenzini wenza yonke into efana uyayenza, then uyayazi ba ngo-9 o'clock ebusuku until ngo-10 o'clock ndifunda iBhayibhile. Uyazi ba from 10 o'clock until 11 okanye 12 o'clock I'm on prayer, going deep in prayer. Uzothi omnye hawu ndibuya emsebenzini ndikhathele. Believe me, the more you praise, the more you become anointed. I-anointing will refresh you. I-anointing yakho refresh. Loo nto ndiyazela apha kum ngumfundisi. There are times if I'm so tired, ngase ningathethi, ngase ningenzi lutho, but i-anointing ezalwa ngumthandazo, eziswa ngumthandazo kwi-altar lomthandazo, ndimva uNkulunkulu endirefresha, ndimva uNkulunkulu engigcwalisa ngamanye amandla. There are times that umprofethi ubani uJeremiah uthi ilizwi lakhe lingumlilo emathanjeni am. Ndithi ningasafuna ushumayela, ndiziva uba ndikhathele. I'm so tired, I don't even want to preach, but the fire that is burning on my bones, which is the word of God, the anointing, ugcobo lulo olundiphusha ukuthi ndenze. Uyabona, the more you pray, uzawugcwala ugcobo, you will be anointed ngohlobo nami engenokwazi ukulichaza. I-anointing xa selifikile phezu kobomi bakho, you can face any devil ozokuchallenge and you will overcome, you will win, because the more you pray, that's where you win all your battles in prayer. Ah, my Jesus. Ah, my Jesus. Siyathandaza ngoku. Ezinye ikhesi zefamily awusuzibreaka ngeprayer, uzozibreaka ngehambo. The way you live, indlela ophila ngayo. Akhona amadimoni efamily ongawanqobi ngoba uthandaza, ongawanqobi ngoba uzila ukutya, ongawanqobi ngoba ubheke entabeni okanye ukhonza okanye uphatha iBhayibhile, but wanqoba ngehambo. Kuthi xa kusenziwa amasiko ekhaya kuyobe revive i-altar labo, uthi ndiyaxolisa mndeni wami, andizukwazi ubakho, kaloku savumelana ukuthi mna ndisindisiwe ndiphila kanjena. Zikhona izinto ikhesi maybe kowenu bonke uyaziqaphela ikhesi ezithile ezibashayileyo, ezinye sizozibreaka ngendlela ophila ngayo, not ngendlela othandaza ngayo. Sikhona ezophulwa ngobuthandazi, sikhona ezophulwa ngefasting, sikhona ezobreakwa ngomnikelo, sikhona ezibreakwa onke ama-sacrifices, kodwa zikhona ezibreakwa ngehambo. Nanko omnye ethetha nge-teenage pregnancy, maybe umamakho waba pregnant eyi-teenager, kodwa uthi mna ndingena kwi-covenant yoba angeze ndikwazi uba pregnant ndingatshatanga. I have to get married before nditshate. Ngamanye amagama, you are breaking leyo curse. Iikhesi zefamily, ikhesi yendawo, indawo ehlala kuyo ineekhesi zakhona. There are cases eseJoburg, there are cases eseCape Town, there are cases eseLimpopo, Mpumalanga. It does not matter where, noba ukweliphi ilizwe. There are many cases. Ezi cases ziphuma kulama-altar, kulama-altar endawo, kodwa into ezakunceda wena become a burning bush.
iba ngumlilo ovuthayo. Ithi iBhayibhile uMoses wathi elusa igusha, wathi mejonga phaa wabona kuvutha amadangatya omlilo, kwaba nento emdonsayo ingase angasondela. Wathi mesondela uMoses, ithi iBhayibhile yam xa ithetha, kwathetha ilizwi kwi-altar akulo lathi, Moses, le ndawo kuyo ingcwele, khulula imbadada. Ngamanye amagama, lahla izono, lahla izinto ezawubangela uSathane abe ne-access in your life and become holy. Phila impilo eclean, Moses, and become a burning bush. Ngoba uzojongana noFaro, kunabantu abangasoze bakhululeke in your family, in your life, until ugcwala amadangatya omlilo. Because uFaro uzawuthi xa ufika kuye athi uFaro, ubani lo Thixo uthi mandikhulule abantu bam? These are my slaves. Don't tell me that. Suva kamnandi ifamily yakho isi-slave sotywala, slave se-teenage pregnancy, slave of drugs, slave of poverty, all kinds amademon abangela ifamily yakho bezislaves. Xa ngumzalwane, become a burning bush, bangumlilo ovuthayo. Revive ela altar and break yonke into, mayiphele into basoft ngumzalwane. Become like Elijah. Prepare that altar, repair ela altar. Noba uJezebel uthi udestroyile kwaphela, kodwa ubungarepair ela altar njengo Elijah. Bese uyathandaza, uvutha amadangatya omlilo, uvutha amadangatya omlilo. Bapho mama abathandaza ukugcwala umlilo, obaba abathandaza abagcwala amadangatya omlilo, intombi ezivutha umlilo. Athi umprofeti uJeremiah, bomama fundisana intombi ezime amabele ukuthandaza nokukhalela uNkulunkulu. Bapho mama bakwazi utrain intombi ukuthandaza, intombi ezivutha umlilo. Uthi uyi-teenager, yeke uthi uyi-teenager uthi yandise estagini. Xa usindiswa khondo ya stage apha, lidimoni elo uya-athekwa, because abantu abaninzi future yabo ne-destiny zabo zadistroywa ngamadimoni kwi-age yobu-teenager. Kwi-age yobu-teenager, once uSathane wakushaya uyi-teenager, uyawuthi una 25 years, 26 years, uthi ndamgqiba, ndamdestroy at the age yobu-teenager. Abazali bakhe ndabenza ba-understand ukuthi hayi, si-stage, akho stage xa usindisiwe. I-stage sibamba abantu abangasindiswanga. Vuka namhlanje ugcwala amandla omlilo. Vuka, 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 vuka. Hayi, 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 hayi. Vuka, vuka, vuka. Vuka, gcwala amadangatya omlilo. Hayi, namhlanje ndiva umlilo wemvuselelo wehlela phezu kwaba bantu abayi-446. Nawe namhlanje ukade ungathandazi, kunzima uthandaza, noba ungithandaza awugqobhozi ngathi kunento evala umthandazo wakho. Namhlanje siyayibreaka, siphethe amadangatya omlilo, sibreaka yonke i-connection namademon, yonke into ekudala ikulimita ungakwazi ukuthandaza. Uma sebulala imini nobusuku uyohluleka emthandazweni, awukwazi nokwenza i-3 minutes, awukwazi nokwenza i-2 minutes, awukwazi nokwenza i-10 minutes, awukwazi nokwenza i-hour. Elo demon elikubhlokha ungakwazi uthandaza, namhlanje ndiyalibreaka, namhlanje ndiyalidestroya. Amademon e-community ohlala kuyo nabathakathi ekuthiwa bagqiba abazalwane, bagqiba abefundisi, bagqiba amabandla, badestroya konke. Kodwa namhlanje ndizothi vuka noba uvuka uwedwa, vuka noba uvuka uwedwa uthandaza. Vuka uthandaza, vuka ebusuku uthandaza, vuka ekuseni uthandaza. Umzimba awuzuvuma, izathu umzimba wakho awundikhathele, I don't feel like praying. Take this body njengoPaul uthi, I bring my body into subjection ukuze ndikwazi ukwenza intando kaNkulunkulu. Kufuneka ubreak, uthi wena mzimba andikucengi siyothandaza, wena mzimba andikucengi siyozila ukudla, wena mzimba andikucengi siyofunda iBhayibhile. Because we are building i-altar, we are repairing i-altar of fire, i-altar lomlilo. Abantwana bakho mabakhulele emlilweni, bakhulu umama notata bemazi ngabantu bomlilo, ngabantu abavutha amadangatya omlilo. Hey, wayapha umlilo bazalwane, la yapha uhlobo lamakholwa eligcwele amadangatya omlilo. Imoto yakho ivutha umlilo, noba ngena umuntu ngaphakathi enamademoni, atshetshiswa ngamademoni agcwele ngaphakathi emotweni yakho. Nomuntu ovisit emzini akho athi xa engenile ufika kuvutha i-altar lomlilo, athi evizithile umuntu atshe athi hayi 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 hayi, kuvutha amadangatya omlilo la. Noba uvizithe kulaa mkhukho ohlala kuwo ave kugcwele amadangatya omlilo.
Mawubuye umlilo ebandleni, mawubuye umlilo kumakholwa, mawubuye umlilo kubazalwane. Keep the fire burning at the altar at all times. Lord, revive your church. Revive us, Lord. Makuvutha amadangatya omlilo. Xa ndithetha ngomlilo, sukuwulinde bawuthi uyobaswa enkonzweni yakho kwi-altari, khawubase uwedwa. Uyeke lo wasenkonzweni, ndithetha ngawe wedwa, khawubase umlilo nje. Wena wedwa nje uzibase, uvutha udangatya lomlilo, uvutha umlilo wena. Oh my Jesus, let us pray for revival. Lord, revive my altar of prayer. Lo ndawo kuyo, just open your mouth. Khawuthandaza. Baba, siyathandaza. Mangcwele, sithandazela imvuselelo enamandla, sithandazela imvuselelo yomlilo, sithandazela imvuselelo yomlilo nali ibandla lakho. Mangcwele, siyayithandazela imvuselelo, siyayithandazela. Revive lowa. Revive lowa. Makeva umlilo, makeva amandla, makeva imvuselelo. Nali ibandla lakho belibuyele emthandazweni. Naba abantu bakho bebuyele emthandazweni. Abanye bebengasakwazi nothandaza, bedipene ekuthandazelweni ngabefundiswa, kodwa namhlanje babuyela kuwe ngokuthandaza. Ngegama likaJesu waseNazaretha, Moya Ngcwele, lo uhlobo lamadimoni abathakathi ebebekade behlasela abantwana bakho kuze bangakwazi uthandaza, we are breaking those demons. In the name of Jesus. My Redeemer, khawusithandazele nawe, khawusithandazele. Pray for yourself. Lord, revive my altar of prayer. Revive my altar of prayer. Revive my altar of prayer. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Umlilo namandla uyavutha. Umlilo namandla uyavutha. Umlilo namandla uyavutha. La ndawo ukade uthandaza kuya amadimoni avala. Athi wena usoze uphinde uthandaza akuvalile. Kodwa namhlanje ubuyela ngenkani. Indawo yakho yokuthandaza seyinothuthu, akusekho namalahle, akusekho nenkuni ezivuthayo, kodwa namhlanje sibuyisa umlilo kulaa ndawo yakho yokuthandaza. Wena uyabuyela ngenkani kulaa ndawo yakho yokuthandaza. Njema sowuwika amadimoni esenza into oyithandayo, uhamba ucela imithandazo, ubona lokhu TikTok yamfonela ucela imithandazo, ubona enye inamba ucela imithandazo, ubona omnye otrenda uthatha inamba ucela imithandazo, kodwa namhlanje ubuyela ngenkani emthandazweni. Uzawuzithandazela ngokwakho, uMoya Ngcwele ayisolve yonke into. Uzawuthandaza uvula umlomo ngokwakho, uMoya Ngcwele enze yonke into. We are the priests and the kings in the kingdom of God. We have authority, we have power, we have a right wokusondela kuNkulunkulu ngomthandazo. Lord, revive your church in prayer. Keep the fire burning. Keep the fire burning. Mawuvutha umlilo in the name of Jesus. Bona abantu bebuyelwa ngumthandazo. Naba abantu bebuyelwa ngumthandazo. Uyabuya umthandazo in your life. Ubuya ngenkani. Noba idimo linenkani la nikwe assignment. Wathi akula community ohlala kuyo wena usoze uthandaza. Noba badistroya bonke abazalwane in your community, bayeka kudala uthandaza, uNkulunkulu makavuse wena, ukuze wena ngokuvuka kwakho kuzovuseleleka nabanye. Noba uhlala emikhukhwini, ndiyayazi imikhukhu ngeke nahlala kuyo, vuka kuloo mikhukhu ohlala kuyo, uvuke ubone, uzobona abantu bezonokha emnyango bethi sicela uthandaza nawe. Why? Liyavuka i-altar lomlilo, yavuka umlilo, yabuya umlilo. Uzobona abantu bathi ndithenda kujonga, ndavele naphila emoyeni wami, because umlilo ovutha kuwe ubangela amadimoni asebantwini abaleka. Uzobona abanye emsebenzini behambela kude kuwe, uzobona abanye bezocela i-advice kuwe, ngoba why? I-altar lakho livutha umlilo. Ndome kakuhle kwi-altar kaNkulunkulu banayo ne-wisdom of God. May the Lord revive you in the name of Jesus. May the Lord revive you right now as I pray. In the mighty name of Jesus. Be revived, be revived.
I destroy the spirit of laziness. La moya we-laziness okwenza ungafuni uthandaza. La moya ofuna ukwenza bese slave of sin and demons. Ndiyawudestroya undufake emlilweni uyatsha. Awukwazi uoperate kuphela itiming yamademoni. Ngegama likaJesu, moya ngcwele, protect your own. Cover them in the mighty name of Jesus Christ. Revival and amandla. Oh, you are touching your people, oh God, in the mighty name of Jesus. Ndikubona Nkosi babuyisela abantu kusenze alignment. You are aligning your church with you, oh Holy Spirit. You are touching them. You are reviving them, Lord, in the mighty name of Jesus. Abanye bavitouch in the name of Jesus. Abanye beva amandla abawagqibela kudala. Abanye baqala u-experience power kamoya oyingcwele baphushela in the place of prayer in the mighty name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. In Jesus Christ's name. Amen. Thank you, Jesus. Siyabonga kakhulu bazalwane kwa-attend service yanamhlanje. Siyabonga uNkulunkulu anibusise nonke in the name of Jesus. Siyabonga ngomso kunini ngomso ku-Thursday. Yes, tomorrow is Thursday, so I will not be available for i-service ka-live. So ngizobe ndingekho ngomso. Ndibona on Friday. Wena ongeka-subscribe on YouTube, please go on YouTube and search Pastor Q Sivungu Ministry and subscribe. Bonke live sendibafakile nalo before nilale ndizamdownloada ndiyifake. There's only one service engekho pha, yi-service yange-1st kaJuly. Ayivumi ungena la video, I don't know why. So kusasa nduzibakho ngixoleleni bazalwane. Ndizawunifumana on Friday ngo-8. Friday ngo-8. If you are around Gauteng and would love to fellowship with us on Saturdays, because every Saturday we gather. So yiza nawe enkonzweni for revival, to be revived in your spirit, to charge yourself up. Already kunabantu abazayo kule weekend. Nam they receive calls almost every day abantu abafuna ukuza. If you are around Gauteng, please ngicela uzosijoin. Can you believe kunomuntu osuke special from KZN uzozokhonza nathi kule weekend? Uthi mfundisi nizokhonza nani on Saturday, usuka straight all the way from KZN. Yabo le nto ndivele ndayithetha ndiyiprofeta ndisithi kosuka abantu from Australia besiza bezothandaza nathi. So there's someone usuka kwindawo ekude oza apha. Apho sikhoyo thina sise-Kempton Park kwindawo ekuthiwa kuse-Bashley North. Xa ungena kwi-account yam uzoyibona iposter ene-full details. On Saturdays sihlangana ngo-10 until 1. Ngoku ndizawubuyela ku-live on Friday. Hayi nange-weekend uzabe khona u-live, don't worry. Na-Saturday somenza u-live uzabe khona ngo-7 late. Na-Sunday somenza ngo-7. uNkulunkulu ke bazalwane anibusise nonke. I will see you on Friday. Good night. Friday ngo-8. Friday ngo-8 nge-weekend singena u-7 late. Ndicela inamba, ubize inamba yam. My number is 071 94 98 702. Ucela ibhalo okwaziyo, that is my number. My number is, iyangena YouTube le kusasa izobe seyikhona, 071. Thank you so much Hazel.
071 94 98 702. Nofuna unikela ke nansi hayi nami if kuyabekeka in your spirit and would love to give, nikela. Uyawufonela kulo number leyo. uNkulunkulu akubusise. Ukhona lo ohlutshwa sisisu ngicela ke ndimthandazele. Ukhona lo ndimvayo ne-problem nesisu. I can feel it right now. Ndiyayiva ngondihleli apha. Ukhona umuntu une-problem nesisu. Ndicela wena onalo problem ubeke isandla sakho apha esiswini, ndiyakuthandazela ngoku. Father, in the name of Jesus Christ, I speak healing lo mzalwane onesisu esibuhlungu egameni likaJesu. Lo moya ohlele esiswini sakhe uyatsha, ndiyawudestroya ngegama likaJesu waseNazaretha. Ethe imphiliso kungena umlilo, kungena umlilo, kungena umlilo. Eso stomach eso kungena umlilo, leyo pain iyatsha, iyasuka right now in the name of Jesus. I'm in hospital with my 2-year-old. Ngompu ogulayo, khawulezisa. Ngompu ogulayo ngumntana wakho okanye nguwena? Is it you or is it your child? eJoburg sise-Kempton Park. Sise-Kempton Park. Usepitori? Kufutshane kakhulu. ePitori it's only 30 minutes away from here. Sibanani abantu abaninzi abasuka from Pretoria abakhonza apha. So nawe sicela ukubona on Saturday. In Jesus name. Ndicela khawuleza aresponde lo nto izomthandazela lo use-hospital nomntwana. In the name of Jesus. In Jesus name. Wena onesisu esibuhlungu siyaphela, siyatsha. Yonke lo pain in the name of Jesus Christ. Thank you. Nasephumile ke lo nomntwana, nami ndiyaphuma. Bye bye, bazalwane.